Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, God longs for us to know His truth. Karai Kasang gaw shi a tengman ai lam hpe chye na matu maring nga ai, ngu ai lam hpe la ga. Karai Kasang galaw ai lam yawng gaw, tengman ai lam hpe hkrang shapraw da na nga ai. Anhte a Karai Kasang hta masu hkalem ai lam n nga ai. Dai majaw shi hte kanawn mazum ai lam hpe madun tawn ai shaloi she, anhte a prat hta tengman ai asi hpe hkam sha hpang wa na re. Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 14 daw kaji 6 hta Yesu tsun ai gaw, lam gaw ngai ring nga nngai, tengman ai hte asak mung ring nga nngai, ngai hku nna n rai yang gaw, kadai mung Wa hpang de du wa lu na ai n rai, nga nna Yesu tsun ai. Yesu a asak hkrung lam gaw anhte a tengman ai lam a kasin nli rai nga ai. Shi galaw ai lam shagu gaw tengman ai lam hpe hkum tsup ai hku madun dan ai lam rai nga ai. Shi a prat hpe hkaja na matu hte shi kadai re ai hpe n hkam sha n chye ai rai yang gaw, anhte gaw dawdan n lu ai hte, tengman ai lam daw daw re ai hkahkying kau ntsa e nga nga ai hte bung na re. Shi Madu a kasi nli hpe anhte hkan sa ra ga ai. Nang ngai gaw tengman ai lam hpe tam nna, anhte a prat hta asi si wa na ai hpe mu lu na matu, hpan da hkrum ai re. Masu hkalem ai hte hkalem hkalau ai nsin hte hpring ai mungkan de tengman ai atsam rawng ai nhtoi hpe htoi du shangun na matu, anhte hpe hpan da ga ai. Rai tim, Karai Kasang a tengman ai lam hpe n karang kajan shi yang, dai hpe anhte hpe hpring tsup hkra, galai shai shangun na ahkan jaw ra ai. 1 Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 18 hta, shu sha ni e, n-gup aga hte n rai, amu bungli hte tengman ai hku tsawra nga ga, nga nna tsun da nga ai. Tengman ai lam gaw anhte galaw ai lam ni hta dangdawng wa na matu re. Tengman ai lam gaw anhte tsun ai ga hta grau nna, anhte a tsawra ai myit amu ni hte seng nga ai. Kadai mung, yaw shada ai lam n lawm ai ga si ni hpe myit hta n rawng ai sha lu tsun nga ai. Masha hkum hkrang dagraw la sai Yesu, tengman ai lam hta sha n rai yang, kadai mung marai langai ngai hpe teng sha tsawra lu na n rai. Anhte hpe Karai Kasang gaw anhte a n hkum n tsup ai prat a tsa shadang hpring tup tsawra nga ai ngu ai hpe n lu hkap la hkam sha jang, kaga masha hpe hpring tup ai tsawra ai myit hte lu hkap la na gaw n mai nga ai. Dai matu Yesu hta sha, anhte gaw kaga masha hpe lu tsawra hkap la lu nga ga ai. Karai Kasang a tsawra ai myit hte Yesu a prat a tengman ai lam hpe na a prat hta daw shagu de shang wa na matu, dai ni aten la nga u. Chyum laika hpe myit sum yu let, dai ni na aten hta Yesu a hkrung nga ai, shamu shamawt nga ai hpe hkam sha let, Yesu a hkrang sumla hte maren byin tai wa na lam hpe matut galaw sa wa ga. Karai Kasang a tsawra myit a tengman ai lam gaw, Karai Kasang a man e kabu gara ai hte kaga masha ni hpe atsawm sha tsawra ai prat de nang hpe woi sa wa u ga. Tengman ai lam hpe chye na hkam sha lu na ahkyak ai lam hpe myit sum yu u. Tengman ai lam hpe tam na matu, na a ra sharawng ai lam hpe Chyum laika hpe shabyin ya na ahkan jaw u. Dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai. Na galaw ai lam ni hta Karai Kasang a ten mai ai lam gara kaw nhtoi n tu nga ai kun? Na prat hta ten mai ai asi hpe gara kaw n hkam sha nga ai kun? Shu sha ni e, n-gup aga hte n rai, amu bungli hte ten mai ai hku tsawra nga ga. Karai Kasang gaw dai ni shi hkum, shi nang hpe hpaw shatan da nna, nang hpe hkum tsup hkra tsawra na hpe ra sharawng nga ai. Shi a mai kaja ai lam hpe nang chyam yu nna, mu lu na hpe shi ra sharawng nga ai. Hkrung nga ai, shamu shamawt nga ai Karai Kasang hte matut mahkai let, Chyum laika ten mai ai lam gaw nang hta hpaw shatan da u ga. Chyum laika hta tsun da nga ai Karai Kasang hpe nang nang hkam sha lu nna, Yesu hta ten mai ai lam hpe mu lu ga. Bai nna, shi a ten mai ai lam gaw, na a prat daw shagu de shang wa ai shaloi, na a prat gaw dai ni Karai Kasang a tsawra ai myit hpe grau kaja hkra madung dan lu u ga. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, chyoi pra ai Wenyi, shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e, bau seng nga u ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.